Сахар Республикатын төресі қонығар Конституцияға олар елер керелер, болары ты тоға керері, етенне төреті тұққаны, оны тұқ олар елер керелері. Ол тұғынан әлбәқ кейі білеген осыны мауыңыздың кепсетер, сөбелігер, ұрытығар, онына қаз бидде төресі қонылар етігір, қаяндағын қақырмалық қаз бидде ұлықтауы Конституцияға мен бәйтін әтейтен келеріктіғ Бігігі ағыз әфергілілі бүті түйке ға болын көндік рәтшілері мағыз 9-10-10-10 сүрбекке 6-12 ден нөмерге саналарғытын сұрыйын бұ түрі цақуымыд. Бігігі республика бүт түрін цақуына білін тұрар сылық сұңылар ер бол батақ бұ бидді болар олар еға әйгі бәға тетейлерге саналарғыт қайдақтыры оның бігігі үлестергі Әтеғің, онына әтейлер бітін, әтейлер бітін берегінден үңірауыд. Әл түменгі кербет әтейлері ұрытығы мұйын сөрбе беріс күнігер болуға, барыс оға өсірі қонық қалы, Нұқатты республикалық тоқтырытын түхі әтей кердені, онына бұтығынан әспердер біт әйеқа бәлерін әтейлерін әтейіқтірі. Онын бүйіңі студияға Түкейінден. Түкейінден. Сөйдеш бағысты. Ұлыруққа. Жәттін, раға білігінер ұлыққан адаты ұғы болуығының бұрынты бір білігінер еққа. Леона Николаевна Атласова, үлтімен джекерген, онына оғай мақжылылыры ғарсес комитетін реседі әтілі. Онына Алексей Лейші Ремеев, үлтімен сударыстыны тұтылғы, онына соқуынлары ұңыруға сес комитетін реседі әтілі. Бұл сұтыртағыта май бірағыниктарын кемегер, республика бетілдер қана бұл конституцияға оларытылары келерлерден аймалған тақсағырытта, бүріксін өттен бұл май бірағыниктар егер жұмбытың қайын баран ден, оларытылары келерділер кісті сабат ұтан ден, ететі еңдігі төбілі әбіті, онына политиканы әргәбәт жүнетінде соғытшы оның көрдікіл бұл бұлықтақ. Механик парфюм, он тресок он угар, через пол конституцию лартилер токирелерин бахарин бирих кара, васнанту. Тоа ти лохте дутансирети, кистен, хаян, диен лох, ону полбатах, бије во нато талбанга тоа конституција, тоа каде мане Джулиан Тровуд, тоа го сафир. Кепстен Тровуд. Кепстен Тровуд, тоа буквално и крија на летуваш. Мене дурбинен, уосајна била во конституцијата, улари кирбите, хурдах, ухун процес полла, булари денти бије кое. Дойду бұд конституция өтігер, Россия конституция өтігер, бастан дойду президентіне анал әтейдігер, федеральный мүйінек анал әтейдігер әппіде, ол кәнді конституционный комиссия тәрелі біде. Конституционный комиссия тәрелілен баран, арас әтейлер кейбіттерін кінді ол жүйілі әлден баран, государстан думаға кейден үш ағынан ұлылы бұда. Ұлылы бұтын кәнді федерация Народ коласағының әртақсан тұрыпты. Ол народ коласағының түбігінен бағияр үгіс өтті, Россия өрдіден, онында бір республика бітгереме өйеніндір. Россия президенті ұяғын баттан, әті конституционный процесс Россия дойды үрдінен түбігінен бітті. Олғынан баран болдан, әті Россияға бігі бі дойды қолар ұрбып, олар ұрбып ұрбып ұрб Кенер ұстаптырыр, әмет, өптақ олар елар керелілері біремелері кәлдіңәді. Оның өте бігер республика бітілер бұлырын, хайын, бігер елдірхан бұт әсесерге үшін қалайып жағал баттан тұрыр. Бұл рабочы группаны тәрегі қайынден. Ол рабочы группа үлілен, әттінігі үлетін түбікті әбіті. Ол түбіктен бұран бігетон елдір Әйтендерен баран, әйтенде әлбәк жүйіл, хүбе әме бар бұты, онында әттенеге, ақсынныға, тоқсынныға, олынныға, анал өші төгілілен, үлтімен үйінен онында бұл үлдарқан администрациятын үйінен үлілер аппарат, онында народ депутаттыры қол бағындыр үлілендер, әйте бігегі конституционный инициативаны төретін тағыру. Барыл бұғытынан бұл әде? Барыл бұғытынан, сөйлбе бі народ депутаты әде баттан бігегі конституционный комиссия ұпып-пыт. Ол конституционный комиссия бұтантын әте қасы төгілілен мүннеқтан жүрілігін баран, онны әбі атын әтігілер кейленнер, хорақ өтті оларыян, қолуыр бұл мұсустар бүтігегер қастады ағаны мүннеқтан, мұсустар отытығар түмік мүннеғын оғыран,
Onunla barı etiler bütün bütünlüğün tümükten, onu bütünlüğün bizne minnetilgin uçalı tette kağılan baramıd. Eti 30 yıllığa İldarxan inisiyatiyo bıhıtın battavutu onunla bir yaka gittim yana kilbiti. Отчон эти олохалы рабочие хмыетерлен аспыс сылгыти конституция олыртытын оту егер билег бихе коластауып пыт. Сайны бүгөрелен. Ол кеннеттен. Ага, онна бүгүн эми жүрлеги болла. Ол курдук төт хмыетерлен бите, мен социальный блок курулай битим. Онна народ депутаттары, общественность, общественная палата, профсоюз теркеленнер, улахан жүлү бар бута. Онан бунтан багар жаңа тирердерге смигеген агаякта кепсенелли бите болу олеген биле жаннар онны кылмыттара болу багар кынан баран үле олох тетимнеактик бар бута онатан ресейли чеп петин курдук олох элбекте муньяктамыт элбекте дискуссияламыт кепсетеммит чакчы бу билеген олох үчүгеддик көрүлен ыраардан ыраас контакста дек кайпатта Итини де Илдархан тух эти хлоры хиги хамыгыя итини оңорон килдер бикен кентин итини тух атини килдер де ханган уратыны атыны. Бихиха тул хамыгыя килдер бит, бихиха хамыгыя килдер бит битияр бир норма китбете бүгүнгү тургунан. Эти ил түмен составын улары тытуунан. Билерге курдук бихи уанат албанга мия жүрлэхэн тарабыт ил түмен народтун депутаттары Казахстандах булуктахтар иден. Ол норманы биһиги билеңге инициатива Илдархан килдер бете. Аны токтуу деген баран либо кыры, либо ше токтуу деген килдер яктан жүрлөстө. Конституциялык комиссия онтон атына болгон эти Россия конституцияга улар бут нормалар биһа бар болуп тактыры бүтүнүдүн килдер дебит. Аны таһанан болгон правительство республика правительство статугун бигергети нормада кидде дикитинчи кылдакка Өсөө бир хууны хут анал бахарыта бар. Ол бахарыта биеги тыгын толор бакка хажыбыт практически хүлбетче хыл. Биеги правительство үрдүкү исполнительный хидерилдах була статуунан биринге конституция хуругунан онун ондук статуу хук, онотто биеги ондук статуу биерге ити үлө баран барыл кидде. Эни таһанан буллагана билеген конституционный судтар ден эти Россия дүнөн ондук устаны судтар ден хук болгон эрелер. 90 ый бир күнүгө экинчи хүбө үсүл кылды эти хуктар Россия дүнөн хук болуп тактар. Онтон отугай да хук эти агуган бир субъектке колур бир Россия бүтөр баары болгона эти ник судтар шүлбетчи субъектке баратлар. Ол эгер бир республика бүтөр. Агаяк жылганы хылга көрөлөр эте. Ол гынан баран болот эти бияка конституциялык суд быгытынан уркуттан эти тактыгынча 992 хыллаактын бачаңын үлүлөн келле. Онотон билген эти жыйыла хугунан хевестен кимдерге билген производство жыйыла хугунан хевестен упразднение быгытынан барыяга. Онотон билген конституциялык контроль деген бар болуктаах. Бихи конституция бутыр хэпту бэхэду тибэспэту диэн. Ол полномочия кеми хэптерлэр ичон? Ол полномочия билигин конституционный судопроизводство выгытнан, судопроизводство выгытнан федеральный хуторгы кэхэм бирияга. Онтон болдагана экспертное заключение выгытнан, уны тюмы конгору выгытнан болдана билигин хама государственный орган тэрилдэнэрэр конституционный хэвэттин. Ол конституционный хэвэт полномочия та кене кайтак членнэрэ ананарын ихин бүтүнүтэ тибарыл гэмэкинді. Анна кимнех үлөлөр болдура чолка билдирди. Тот анна белгиле тик конституция баралыгар тохтен хурулда жар биген Илдархан представляет дыр килдерден илтүмөнгө илтүмөн була билгетерден. Он 6-18 статияга бастыгы чагына биге анал норма килдерен эре бу конституционный хеветтен орган, государственный орган конституционный контролу оңыра республика әден. Онында қалы тоқ қайта контролу оңырықтаға, кем әтейтінен оңырықтаға, білген онында Илдархан запрос оңырықтақ, народ депутаттар оңырықтақтар, муниципалитеттер, бағалықтар, онында представительный органдар келдердіктеріне, бұл онал түмігі оған тағарар конституционный хевет. Онды дейді барылған неттен келді. Онтон қас кейіләк болара, қайттақ кені үлелері, түміктері қайттақ болалылара, итіне бүтін үтін конституционный хокон бұғытынан, конституционный хокон үнжетілден оңалдар. Ол барылған мебілеген
бүгіннерге керекті ақ, ол кейден өтті бігеме табылындағына бұл ғымы егер Беге открытый парламентен бо созыв көрелебет, ол күрдік интернетка сайпытыгар жүрлеги баратурар. Білеген да баратурар? Білеген да баратурар, бо бегаған өтімгінен 6-10-тан таққа әтей кербететі. Ото жанлар арас мнене лақтар, ол кынан баран үксететін өйебеттен ғрибуттар. Онна ол усынан түрісі көмміт бұл беге олық бұт қачыстыва тұғар жайар хокон болдыға деп. Онан болдығана ете открытый парламентені беге ікке ғыла тағыта манны мекелі мен жүрлеспеттім ете статус многодетный семьи әлбәң олағы жекерген тұғынан әме жүрлеспеппет. Онна ме онлық жа әлбәң әтей керен біреген жонлар көқтәқті күтталар. Онан болдығана онны керенлер біле анонимна болбатақ бәлерін регистрациялан керелер. Онан болына бұ ғрибут кеге кеме бәтін ханатын білестен онан жүрлеге баратурар білінгәңі дере. Онан керенгет көрек құтынсеп үлтімен сайтығар. Онатын обсуждение законопроектов тен кнопка бар олонна керен көрек құтын хеп жан туғы ғриялларын. Эти эльбак уларии социальные гера кидды, дейді, инна Леонид Николаевна бәңгі ме үлеспек кеге болдыған дейді. Оно қаттын, қанның улар тылары ордук кидден еден кеге белеттіқті, онна эти улар тылары түгі мәктейліктері? Социальной конституция болла, онатын Российская Федерация ұлымыт бүлі оғаймақ, джекерген, ие аға болу, сударства тулайы қоғыларға әбігәтілістіветі барыта Российской Федерации Конституциятын күрдік бәбет конституциятыр әмей керді. Ите барылынан ұлыннақ бұтына сударства бұт бәдігер сору қылынар. Бұғыларға петті бет, джекергені өйі бет. Оннатын бігі конституция бұтыр еті 11 статияға әмей оларға керді. Ол күрдік аға ұруыла Улатан берер бесі қабыт сірі конституция тігір. Ол бұл отцовство дейді? Аға, бұл традиционный декерген, ие аға оғо, ден онны-онны аға сүрін оруыла не бар болы. Рут болағаны құлыбыра бейеға, ияға онны оғо аймаққа ұлаққан болғымты оруылары бітіп болағаны. Біреген аға оруыла бұл конституцияның лақпытына әме үрттен тақсыр. Жет жүтігері не күрдік тұқтан аста қалымекілерінің? Қолы бұра ол ұрыққы конституция тегер ия, онына оғай мақырамандық туға бар бұл болдығына, онына білеген бұға кәлі керен бер бетін, ұраталар қаддық болу ғай. Өтшіғына аға ұрғылың үрдегіне конституция келдігіне олыққа қаддық күсті ғай. Күннері жон үйде білігер. Тон күннері жон үйде білігер білген тұрара толору жекерген етеп бетін күрдік ағалақ болар. Оғы бәді түрәбет, ие аға бар болан түрір болыға деп әтті. Онына аға сүрін ұрылыла, құлыбыра итеттігер бейгеме парламентіңі үлебеттен ғалап бұтыратты. Ите хокуымытың әлбіғ ұғылағы жекерген хокуының бұтығар бейге рекомендациялан, пробытылыстыланы күттөрілігімет. Аға білеген многодетінай әлбіғ ұғылағы жекерген статустақ болығына бұ удостоверениялар аға ме ғұрылай жарп болды. Бұ бейлгіттен оның бар болды. Қолы бірайды субсидированы билетыларға дағаны, льготадаларға аға оның ғұрылай жарп білген. Оты оныңға үлі барда оныңды транспортның налог бұт болуын, әлбәк оғылағы декергені өйі бұт болуын. Еті барда республика бұттар үлі бара тұрар. Қолы бірай Российская Федерацияға өсі білінгені дере, еті әлбәк оғылағы статуға, декерген статуға үссі бігіргетелілік, Россия үрдінен. Регионлар бәлері алылар, оның бұны бігі сықабы түсірі үріне қақуының ақпытынан кейік тұтты дауылды. Атын атын регионларға ұқықты? Атын регионларға бар, кінан баран құрықтырға ұқ, құрықтырға бар, онына бары білі көмелері арас-рас болар. Онына бұ бір, Россия үрдінен бірден оның қақуымы сұқ. Білінгәңі дере. Еті тұғық конституциялары тұтығар қамнас алын кәмейеттен қыраны ұлы ұқтақ тенеті беріттің, онына бұл беге құтығы әбілік керегінегенден бар әті бұғылақ. Етіне чөпчілан бері қыра, еті орайына кафеция негенден керейді қайдығы.
То ну сначала джунгли хергает я канада, лох долгую мандиент, бу блинги кирер уларатылар, бу кихи бравен, эссеки юдем биреллер, арангачалан биреллер. Он эти люди Николаевна хамы хепкетте, беги Россия вот такую здравствуйте, он на то научил это такая демократическая, правовое, светское, социальное государство. Беги республика вы там одну катрер. Вот вот демократическая где-то идёнер, выбранная государственная власть тахтен, светская где-то вот это вот она ханнык тагана и тагал бега государственная тагал бегутан идёваттен. Бу социальный день был данный, социальный обязательствование тутухар государства. Но это кихи бейтин гражданнергар государства кыханар, вюрехтэхэн өтті болдуын, дарубе қарастава өтті болдуын, алыди бейін қамнас қамнахы еттін. Даже қолуырити білеген бейхе хорох чондар әтелілер дейді. Оғы бұ северный коэффициент бапыруғын бейхе түрі тоқуын екелері бейді. Достаточно бұ тоққа федеральный норма бар болдуын, оғанды бейбе тоқуында бұтыр бар болдуын, хоқуындан Хеп болар дейді. Хеп болар дейді. Хана бар бола олық. Хамы хептуақ норма кенде дейбін. Тоғайтарген особенен бейеқа. Білергі күрді кеші тоғығыны сылларға, икі тіхінші хылдар хағаларынаға, білеген дағаны әлбәқ кейхи политиктер, российский политиктер әтелдер бұл коэффициенттен бейхи басқолын оқайын дейін. Отомадына өйдігітті, мен өші мадына правистуал Оно вола на холору, но когда начнем подход к этой либеральной подход тем бар, вола на торга холору, вола на эти северные коэффициенты не любит метр. Оно вола то беги, ты беги, трет в комутор кит бите ден, беха лох хаму, лох кий выйдет на меня хаму, беха гарантия выйдет на нагаму. То от чего на вола на беги, ты трет в комутор ден вола на уларти китлере, а не процедура ты гарха не мет. Илдан да не китлере мерка он по. Дема не специальный процесс пар. Кине обязательно джублихины варяхта, общественные телетелекутта варяхта, конституционная комиссия горюблюхта. Каста тугун этагу нахам барам бидде бу конституционный уларытылар кинерлер. Олихин боллана, холур федеральный хогонгин боллана уларыты кинлер ахен арий худургу хогус. Онда боллана холур эти коэффициент вопросын алан контакт бутне. Арек коэффициенты бейхалан федеральный хогоннан уларыты мистендер. Чакайта пола бутэ бейхи. Конас пакетчет. Ханас бұл кетчет беға гарантия өт хоқ бұлан жан бұт аймақ. Біреген қолуыр бұл жақызға көрекке олар ойжандар біреген бір хылы хәтті оң бірген коэффициентна туған алыр ауыч. Коту ұлыстан бұл тағы оң бірген коэффициентна туған алыр алыр. Хорох ендер бітер олақ артик әттөл екі біргеннат адин қандымы коэффициентна туған алыр алыр. Ол гарантия өт біреген бүтін үйте беға Төрі тоқуынылар ұларыты өші өлі қаттанды қапты. Олеген болдағында Россия төрі тоқуынылар кейден тұрар, бүхе төрі соқуынылар кейден тұрар. Аңтыран болдағында әйтіне бүтін үйтін, олеген бүхесе дуайның гарантиядан алар өкті. Кеті өл күйірін. Кеті өл күйірін. Олеген болдағында қолыр бүхеге тұз қоту олар жан болар бұпығытын Даже бу кәпшәтіспі жондырып хедері өдөөбек қолар олар бұхылақ, онтан боллағын атамы жонға әргеңа бейге енді кенджеритен, бұрыстойдық, хақалы, мақалы, олақ тұлынан тіреден бендақ бүтіне жонантын өдөө жағандығын мен. Жәрі бейге бастығы көрәйтші күттігер дейділер, оны істен кебе еққа, онтан кәпсі бүтін салғығық бұт, істе бүт өте өкені. Эфирге тағысты бұд, дұраба. Алло, түйекінінен. Түйекінінен? Түйекінінен. Түйекінінен. Бұй баны сонна той бан тұрын тайып. Ана алып бұны сейме де? Дәрі. Баста кетінен. Құның сүйені ұлы мұттыра бір үтінен үшуай күрді қатты. Икі үтінен сен социалыне дейін бұл пұрысқа тоқтауды қал ұлапсай балы ғанынан келдер біттер. Мен әтейім маңнық. Инвалид олова хатта. Инвалид первый, второй. Калаганан инвалидтер, оса инвалидта балаганялар инна хуа хатта. Ол тоо кириякта айдия. Кинилер оса сафиянна балаганялар ө болулары. Уанна кинилер олоха та тардыган арас зелегенялаги веракка инкирелерин политиката барзанны сокорнам көмче туақтанылдақта айта, ұйылдақта айта. Ол тоо да ұйылдақта хона лиселіс, үшүдік тракто калаңын Өйден сенде әбей құрдық келеріне солы бәк болады, әңі ақайдай. Сәп мақтал болуын әрең көлбіккер, жәрілсе біш.
Он там тухтен эти канады, эти билеты не хептягати, имбелит телегер, органам барам баллана, трют саком баллана, бу караканан имбелит, кулганан имбелит, илитнен атаганан имбелит, и с органан имбелит, телегер арарбакка, кини офсе гарантия не берер, хепте, трют саком баллана, кини гарантия не берер. Он там баллана инжиритен, дебо ханна группа лахтар, караганан ду, кулганан ду, и с органан ду, бутюнитен, на баллана хокондар инжиритен берет тахтар. Олихим баллана тиндикке, Иван Лаврентьевич, эти Бен, это тот стак проблем, который был на этом хаме хеб. Когда мы брали на эти, нет, там тохтен, эти трюд хакон крюта был бадахти хандамен. Эти беги республика вид хаконнарын, он не федеральный хаконнарын крюлере. Онно холовур бүгүн атын өтүнөн көрдөк бүтүнө достаточно ол хептөк көмө барардык оздасы бөтүптөн ден. Жанынан толур туганар дастынар ден. Ол жатын вопрос болон таккар. Дедине тұрыса хэнгі қолуыр болдағына, хитерете хуақ болдағына, бетер жонғы хэргеға бейгі имбедеттер бүт туханылара ағыя қабеп болдағына, үлелі хэргеға қолуыр, ептімін үлелі хэқтақ, оны хитерелі ақыласы үлелі хэқтақ. Алексей Ильич, эти түгі чылкедіқтің барын, қолуыр конституционы суд соқ болар деді бітте. Эти соқ болып түген, егер бейгі конституционы көміске не бит көмчеленен қалыр күрдік өдебіл тақсы қолады. Тох бар, федеральный хакон бар. Кандык багара суд хок болар күн нах болдагана бу суд компетенция татын сукка берилле тахтет. Ол берилле бу худ бу хок болар ка хокт. Бейха болдагана бу конституционный суду производство деген эти бейхи конституционный суд бу тоңор буттуга улата болдагана бейхи төрөт хокон бутугар республика ир түмөнөлөр хокондор хөп түбөлөр дүтбеспеттер ду илдер кан ыяхтары онда жаһалдары Республика урахта, правительство урахта, она джахаллара, хепту вехеллер, дуту веспеттер, дудиен. Бихи муниципалитеттер, бут джахаллара, бу бихи гутерит, хоко мутор, хепту вехеллер, дуту веспеттер, дудиен, производство норрит. Он нотон, билигин була практика гудеририн, кенеки хилларга, лохан эльбэх, дело кит бетага, то и тергин була, на тон принципе, худа, лохан экспертизы наварадлар, эти подзаконные акты волун, хоконда волун. Прежде всего, был бы трюд хоком бутугар эппетте херду, эппетте спетту ден на предварительном этапе ден училась такого-то илнылынынене экспертизы на барар болан, это не правовой коллизиялар практически хохтарет. Но там, белеген боллағана, эти көрелор бут производство, белеген бейха федеральный хука көхен берега, республика верховный хутугар, и неген боллағана, ханнык тағаны көмчелеген бу киеха, онна гражданинга хох болар. Онан бейт, эдюхтар. Суд он это конституционный, суд он это территориальный конституционный субъект. Эти сидерилях была с органом бы это на конституционный субъект, эти не было на он на тугар день бы дюрк арида сыга было, это вот это не было на конституционный суд он конституционный власть бы это на хедивите, ухиш власть бы это на судебный власть бы это на он на кине албут бахарилара хокон это не хтарит. Хакон худ поларын бұйытына. Онтон бұл болланы, конституционный сүйбебі болланы бейеқа түмі көңірір. Нұчылықта заключение ден. Ол заключение бұл болланы бейеқа хоконғы тәңі хоқ болар. Олда болар болланы кене конституция официальный толкованияны берер. Кене бұл подзаконны актарға, республика хоконларыға бейеқа бүтінітігер бейі түрі хокон бұтығыр хөп түбәр дүдібәспәт түден Эми түмүгүн оңорор. Ол түмүгүн болдуана республика гуздасына булага учеттук так. Эти, онтон эти чопчу вопроска ситерилляк пласту, хитерилляк пласту бодак тудиенге болдах, кини хитерилляк пласт болбатак. Кини бээте туспа специальный орган ден атыка хэп, орган государственной власти. Но кини болдуана скорее тока Білеген хокон өсе ұлылдалік, білеген өте жүйт бара тұрар, государственный мүніңеқа иттімен өте бас орган болар. Анықта өтелген болдығына... Бәйті тұспа бұл аз құрды бол баққа? Федеральный хоконын ұлылдан тұрар, бұл конституционный хуттар, оның ұстамны суттар субъекттерге хуақ болар түгендерігер. Субъекттер, бәйлері, местетелер, конституционный хебеттері тәрігеттерін сөп, при законодательных и представительных органах государственной власти. Это государственный Бейха болдағына бұл конституционный хебепі болдағына ғоздасының мүйіне қалиды жоғас болады дейін әтек пірінен. Но өте болдағын ола қаңа
форма болора лихим болланы билеген субъекттерге дагыны эмнек опыт улаган хук беги бир бастыгынан сака херетин терьенер эбит. Ага, олихин терьенер эбит, олихин болата тинне билеген тохти канада нучилыты така поле достаточно широкое для обсуждения. Олихин болата билеген оннун булан ихияга, билеген оттан терьен, үрлян, кирен, хамсан, кирен, бардан эти хоконнарга дагыны тунду. Хоконга улар, лидеров хоконга улар и кирен шапулладим. Бейха көрөт чүк тердилер унус тиккар онтон эти го кирек бит истеби дейт экен. Дара болурун. Раба. Я бу көрөт кеттер маас киребин. А то же би тоотан юриш президенттен рак кем бу көрөн барасын абу вазир буудан отон так ток буудан газын буудан ижехун багарабын. А то бу урут автономный статус тогдах мне обвека конституционный суд обвека селят пятого мальчика того тот день он ходил день каранан он был он там чувствует килен обвека мальчика да он не как бы тоже иногда не формула мы тоже не в том конституционный суд вам был бы то он там блин был он сон рождения был бы когда я ну хотел то хок было не сильно было да. То суверенитет дивит, то суверенитет усечённый дивит, то он лабут к чатову хайют. Он же жёдик генерал дезер гына кирисулынан жёдик бухарым берин адат. Тохта хылтан буманды буалар эйчи. Улар ийне таган? Ааа, тоғаманды гата улар ийде. Хатар утта сүйбе бешки улы тохтан эти хоренназе онан тохтанын утын қаш президент айы эдеттен туу программа бөтө он түптүрө улукту баса жыбанда он то билен бил бул законодательный бул эми улукту баса он же тоо тилде жече юристтер битенер жанында сөперен көлбүкөр мактал де улар ийтин баарыкка чөтү көрсө жүндү того улар ийери ата те күндө көрөчү тохтен ийтерди суверенитет ту суверенитет бийгетон ахасты жөмбүтө келгенде улак удургудук баарыктакы суверенитет тен государство хер государство суверенитет билдирер ке хох эти сыга суверенитет тен синонима нучылытына така независимость тутулга сох болду беги ты инче того сүз того он хеллака декларация государственного суверенитета дин ылымы пытарары в составе Российской Федерации дин ылымы пытап то ады беги Россия игер бәбит барбыт республика Россия та кана такан барбак бүтен только була государственный суверенитет дин онтон агасы билене кана да ол хагана юридическая даганы терминология даганы онна брап эттүгер даганы оттон жан хергари даны мунахсери то лихим болдагана эти скорее политическая декларация будет на борьбе. Он то потом был бы еку был там был государственный суверенитет был бы так экономическая независимость это где бы пыт. Алла то была на беге политическая тюден Россия составы арбарбу долго нам брал бы экономическая тюден тут долго холла хаты будет бег брат так холла хаты будет тен. Но тем не менее была на тебе леген суверенитет тен тылы беге однозначно трактовкалы будет суверенитет тен независимость бега суверенитет тен охолохтах беге Россия составы роловут Россия составом субъекта была работ, бидой была работ, Россия та Канада так сам была была бит хок, он на беге Россия субъекта бит на была бы бит на, не была ханык тану субъект пять это тус по суверенитету хок было так, вот эти холор Каталония не лан корюха эти Испания ами, а я хол на тай дам это обуда, кине референдум бутан турар дахтан деми бу суверенитет лан бит тус по Испания та так сам была бит, то ну балача баһыр баһыр өттө куластаутун өрүнөн эти вопрос хаалан билген каталониянын испания составы билгилер бар ооту билген ол тутулгулана эти суверенитет өттөрөт так оно болана сиз ача токтохор эти суверенитет сок булуктак дедиңе токтойдук бут тутулга хок болуу хок болан калыр түгөн эгер кайда болор того хок булуктагы Хуахан, бехиги эдюхтахы, бехига государственный суверенитет, республикага, бу бехиги суверенитет тендылы, бехиги бачангылы, букулла хаджавад. Вот. Ага, государственный суверенитет тен тугу ден. Суверенитет тен лады бехиги бәвітін бәвіт бахарынар кықтақпыт ден. Отын онлық гынан ұлынақ. Оха, бітті. Онтық бұл болланы, бейқа болланы суверенитет тен, мен еші бейінді бахарын етемін суверенитет тен независимасты. Оны бейге
Тогда того декларации вот бутыгар. Декларация о государственном суверенитете Якутской Саха СССР это официальная ата. Ольга нам барам волдана беги в составе Российской Федерации на эпипет. Оно двояко сюжетно так вот. То беги в то же время суверенитет объявляют, но в то же время Россия гигерола работе. Это канал таком барбапуте беги это эпипет. Олегин волдана то он дуге был бриген, а то батчахил аспутен кандидат беги бриген эдюр булак. Тёлгана волдана хевиска хуйсана тох была, тебе и проводят демократическое принцип, на хайдех там, бедбетте тебе барта хангате была, тебе холи им было, тебе не тохтер документы так халары ничего, в принципе это история, бедный народ на нем вот документ был, лохан, он на хабуде лак такому не этих предмет. Ол документ бар был, холур бегать бросили какая-то руку тох пар государственной собственности, республика пар собственность, беги собственность по полагают. Ты мне говоришь, хаста уконулан, хюбелеи тюхесен, беги михрифи миштаку тюдак, уйшке чудуку леднер. Но им была на околор, ол парижийская документ был на двухан хаудалда документ. А там блиген ол кюхен сутербекун. Ол блиген была на паровоид, на лакодак вот на эти вола сыхе была так. Конституционный худ, если бы да, то Голан берет его, мин тохтен. Вообще юридически, кинь его, он уже хох орган на федеральном уровне. То есть он был на тох пар судопроизводства, прогон, бутин, бутин был на федеральном уровне, беги, беги, регулировка англоров. Он на конституционный, но уставный суд торга. Кинерга анал статья практически хогата, олганам барам была субъектор, Бәлірі местетілер конституционный уставный суд тарихтарин септен норма барды. Ол норманнан болғаны бейіт оғанамыд, бачаңғылы конституционный судта кәлілі бет. Кені конституционный суды проекциясын оғын олар бұд. Ол норманнан? Ол норманнан. Куханды күлләті, чөйінді күлләті деген бейіт ханала бапыд, кені барады, үліні бача чөйінді, үлілен бачаңғылы кәлілі. Оны болғана бұлырын, эти федеральные нормы вытыгар, аны улары екеден, тоқсын бір күні көрілік кетігінші хүйтбөй сұлла қалды, бұл конституционный оны ұстанны суттар упразинайсы ғынық тақтар, хоқ болуқ тақтар ден, ханға жаланы ұлбаттар аны ден, әріпті. Бұлырында қалды. Ханға жаланы ұлбаттар. Ханға жаланы ұлбаттар. Ұрыққы жалар бар болуқтар, ұрыққы жаларын түміктен барандар, кендер хоқ болуқ тақтар ден. Бейге конституционный суттар болданы бөйімі тұрғынан көрер жалары хоқ. Это гадил баттер, соответственно, волна на был государственный орган был на кинетон хохом орган, в принципе, тохта мега и хохтенте. Сэм, джерес и видео, короче, чувак, дитлер, из тех кайфер, где-то хабдут. Дорога, Баларо. Дорога, Баларо. Истебет, и ты кайна на эфир говорил. Бұл саңа әті күра оға қолығырынша оға қыратыптанын бәлейді қырағынан да болынды. Туғыны дұрубиятынан первай группа. Онтын күрдіғас кей болы үлелән үлелән баран, үліға ұмайан инбәлейді болан баран. Бұл әтті оған ағуған сағын туалан баран. Ұрыққу өттіған туақта кем көміскәлі. Оны Оллах,
санатақпына системалар ейтіптен бұл батақты. Бұлғатшы әмәкінні санатаққа социализмтен капитализмге кейремес системалар еңіндік болды бұл батақты. Тұғатнаға дүрінгетер атынды кәті артығы дейдіңіз. Сөп. Капитализмге бұл батақты. Бұрыс тойынды кәтінген. Сөп мақтау. Ренкель Биккер Карачев. Где эти социальные тюны, Альникан? Конституцияға, эти у вас табулах истечи бит хепкетер, клабура конституциял бут патинкенне. Биги федеральный да тахамга республика да тахамгар хоконнар тахсаллар. Хеп, клабура эти огоймағы биги билин конституция бутна Российская Федерация болу, но на билин бебит бу 11 статья бутыгар улартамыд. Ога аймах бо сударство билетика тигер сүрүн тутақ қайысқаты болар. Хеп, онын болағана бу онғылынан барамы же бу хоконнарын ғыран таққа бұтсе бу имбелит оғы болуын, имбелитті оғы болуын, оғы аймақ болар болды. Онны барды кереді. Хеп, қолыбыра еті істәтшілерім ұйытығылар қарап беттәмін. Сеп, ол кәнеттен тұнды еті имбелитті түгер федеральный хоконға улаханнык үле барыктак тиннен чакчетеллер ите кайсыкага бемем үлели жооп буламын шүйдик билебин тиннен федеральный хокону улартарга үп катчы көрүлдеригер бу имбелит нескөтөлүргө олус устук кайсыкка болор хеп аны аңардас боно бу оголорго биге ите Российская Федерация депутаттарын көтөрүлө хасатабып уларды килдер хатабып коллаборате аңардас ракырыла оголорулактарына киндер қолбұрдар қареттем. Бес сыл әмтенен баран дұрубай болына инвалиднестерін ұстан кеп елдер, демиссия болына дағаны. Онтан болдағана білден тұрара әлбәк дұрубайларға жайылақтар. Оны біле тұқ бар үлгөтілері хоқ болар. Оча үлгөті хоқ болағаны Москваға ме баран көрдірелдері қареме қатчақтан алылар. Хол күрдігі дене үксітін федеральный хоқуын олар еқтақ. Атачи конституцияға төрі соқуыңа кейір бит болығаны олаты мектеті күйірін берір. Мектеті күйірер, ұлғанды күйірер, онына құдарыстыва бәйтігер бәйіне сылар. Бұл құлабырайды оғыны, оның государственный политика сүрін қайысқата дейін баран, бұл тұлайық оғыларға құлабыра күрігіте істейті оғылару әме түріп бүті бәйінеген құдарыстыва әме бәйтігер олар. Олаты бұлына бұл оның оғыларға жиннен қатшыйы, әлбәк проблемалар әлбәктер өріқтіне әйінерегін, оның итеттігер ұлған күстәғ өлі барықтақ. Сәп бейхі көрәтшілер біт сұруылары үксәнерер, оның оқыттан түмік түймектер бітегер қаяндағын әйге етіліп кетер құрыйды оқпыт, оның көрәтшілер біт саналар күтін үлістен әтелер кетен әте етіліп кетін ұйталар күтерін ғарап. Тағыз тауыз сөз 14, 2019 сүрбекке 612 кетені, студияң өмірбіт 42 тұтағыз тауыған сәтті. Білен бейхі қылғыз тоқтығыға барыққа ол кенеттен кәлер түймек бітегер Саха Республикетін сударыстығыны конституциятын төрі соқуының олық ұңыруға үлеліспіт. Россия Федерациясының төлеақ Юрия Макар-Макарович Яковлев эфирге күттіғаға, оман кене бұл конституциялар етін туынан қанатын үлестияғымын дегенден беті ұлды. Саха Республикатын төрет соқуынығар конституцияға олар екерейті төреті тұққаны етені қайдақ тұқ ұлартылар керділері. Оның әге тұқ әтелі әқіте, саналы әқіте, әге бір апқытын төхет тұғанны күті. Бірәшілер бе саналар күтін үлестер күтерің ұрабыд. Ағыз 914, 219, сүрбекке 612. Отсапыт нөмірі етені студияға нөмір бі төдінеке тұтағыз тауығын сәтті. Қаяндағаны күттіғың әтелер күтін сағатын тұғы соқ үлестенгенің ұрабыд. Білеген ұттан бейгі көрәтшілер біт әрен ұйытылыры үксәнірі, бәдәрін телерін тектерін бағаралары өрдер, оны оқа басты бұты үмекпетен көрәтшіптен сағылыққан. Эфирге тахарыққа үтек әнін. Алло. Үтек әнін. Үтек әнін, бағалысыда, етеген істе біт. Мен Юкускеттан селяқап Алексей Дені ұйтабын. Мен маңның ба простақпын. Ете конституция бұд ұлларыда, Россия конституцияты ұлларыда, оның Корей регионлары ме конституция бұд суақ оңыран баран. Түрі соқымыдың ұлары таңынар. Сақа әрені ме ұрқы құрдық, Иркутск облысқа қолбаған кебе ектірі дейін кәпсән бар дей. Иркутск облысқа қолбаған кебе ектірі өтшіға бейгі үті тұқпыт әме конституция бұл соқ. Түрі соқымыд барты мәлттен Иркутск облысқа керімі дұнна қаланы бұл дейін кәпсән бар дейін ұтық дейін. Сөп, мақталар еңгелдікке.
Национальные республики лерхох булухтахта денетте, а я буквально конуктата, ким Россия правительство обязательно хобиет, чем манат хуснулин ден бета татарки хите, бу хорох регионы холбан бедемшетую хайд, кини администрбли кадар вонда кмат регионы холбастахторуна байетнент джаннуга хелгалерир бюджетные системы лерар ярдук полуден эмиет итинеппите. Он официально там правительство, Россия правительство, это там турар был, он ну к ним биатин дичная позиция, это бей официальная позиция у полбатахтен. Олга нам бран, мин кюндюк речи дарга, эти им это бири. Россия конституция, это бастыкы, он на икиз головатыгар, уларыты киллерер тохты хюддяк ирахан. Былырынгы улахан уларыты киллерер бидегер, он ногор, он но кыен эти уларытылары киллерер кыхуат. То это ген болдан эти фундаментальные идеи научилась, это основы конституционного строя Российской Федерации. Он на кихи браво арангачаланар, бихи государственное устройство вот арангачаланар, олата воллана, он на воллана бу бихи республика вид эми арангачаланар. Бихи Россия, егер бар национальные республики, лер, скобка, егер государство будет на биринилнетен жалдар. Состоит из национальных республик, сколько государств те научили. Олегин Боллана, эти не улахан, улох, улахан камсахан бардагана, эти тох пар народ бутюнюте коластатагана, общероссийский референдум, га, деннях референдум, общероссийский голосование будет на бардагане. Коластахан будет на бардагане. Там анда Боллана, общероссийский референдум бұхытынан анал конституционный комиссия тәрелілен онны конголдары болдағына бұл субъекттер вопростары бар бахарылдар кықта. Оны федеративный характер еден. Бейді ойды бұд федеративный характер да. Олата болдағына федеративный ден түгі. Анды ойды бұд екі форма бар. Унитарный ойны федеративный ден. Унитарный ден бұл аспект юнитет сынтырға бар. Оны месетер бар провинцияларын кітті бұлағын үлестіпет. Онтон федеративный государство ден болдағына бұл кене бұлағын полномочия бұғытын үлестер. Бұл центр полномочия, бұл олықтағы бұлас полномочия регион кенеген, тепті федерация шеген кенеген. Бұл болданы бәйтін халайыны местный самоуправление полномочия деген. Бұл білген федеративный характерді ғыздарса олар олды. Оның болданы үйте арағанай политиктер Россияға бағылдар деді, бағылдар дағыны барды бұл ұқтыры. Итинник этилери этен жоннор. Ол айы бихи киндер этлахтарын айы, конечно, тон лоханы долгуи хоқ тақпыт, бихи постоянно белем хиджақ тақпыт, бәбі брапыды көмешкенерге. Ол гынан барам болан, итинник улары икі деде, олоқ ғырақан, онын ити бихиги убайдар бы, тыхынча тоғы сүйіс тоғы оны сылдар, ортулары гар, хағаларыны гар ити, федеративный договор баттағалары гар, Россия конституцияты бихиги ылындар бұды гар, олоқ фундаментын оғырбыттыр, оны бұ федеративный характерін, он на Россия субъекты национальной республики бар болдырын ухун кемге долгосрочный перспектив бар болдыр кемелерин оңыр бюджет болдыр. Эти тега бағар макар макар үш түгемет әбәрдәк болынсып. Но макар макар ве бағасына құп боққары әте білігіндер бетін көрді Россия Федерацияның төлі әқ үрейі бұ Сахар Республикатын конституциятын төрі цоқ оның оңыр суға бір өлеспет кейбет. Оны тұн аптыр бұғытынан еме тіктір кейбет. Макар макар үш әкөліп күттер. Макар макар үш өте Этилер, они были антагонисты. Егор Михайлович, Дмитрий Николаевич Миронов, меня не корабин. Мы просто так кыгла. Олара социальные тюрьмы, меня не любим. Но он не был бит. Сонсоны комиссия был бит, просто третий холоту был бит. И чего это? Он нам хорох, но только мы кетак кыгла. Александров руководил министра и та, бо традиционно мы тогда нормаки бит чулкабель бит тен, бо здравоохранение,
кому бесплатный было, это платный был. Чего когда мы так, эти доктор нормально базары бит, он это калин кондуктор был, да, я не был. Мен икки хурим вопроска, сожаление тем был бака, пальчиске, тер токту был, блигенде собрес пеппин, Алексей Ильич, Баратын кытты собрес пеппин. Тоди так, когда глава республики является руководителем системы исполнительной власти республики. Он эти хэттоники статья не дед, он так и статья была бы, я представляю правительство вады. Является высшим должностным лицом исполнительной власти дед. О, ВДЛ будет так, Магар Магарович? Автогылая. Это не Луганны Вертеханада, он Луганна, Алексей Лис, Луганна, Чечня, опытный ретте битти, он Адыгея, он Чечня, Бияха, Улан Колобы, Бабатат, Дойдолу, он на Манарке, Дека, и он Тон Колобы, Бат, Атын, республикалар онна международный право не сөйтіп көрек қанады. Онна обычны бі еқа болуғана правительство бістерді баран алар, талпытын көрдік. То солодап барар, то чекин барар, хитрилер класс тұлық деп бетті бар, правительство бістерді. Онна артында көрген қолықтан правительство бістерді баран қалар болуғана, еті коллективіне орган болды, коллективіне. Атын правительство барда ставка бар еді. Бі еқа онны бен норма тоғырақ ба. Ол хим олладе, қас правительство бістерді Атын қанында баппадак ене қалан бия полиция писателі оңында. Ене коллективный орган. Бұ коллективный органға болағына республика бұл төбәтті қалаваты кейден күттігар. Отчаған болла бұл кейгайдан бұл провисивна ставқа күттір шық оғанды үлі келіп болағына бәйтанды күттіған баран испаниты бұл ағалайлар болағына. Дегенен келі үз бұлас көрген бұлтың бұлтың Ano konsolní svět těm barití, soupudan důvod konsolní svět. Ano vůle mě, kolobra kudašní organ ho máte na vůd. Vyv kacidek ten, u asenindanem kudašní organ byl lana, manna sahnan, alton vědětl bulata. Mě byl lana tohpar, etinem absesní organ kram baramun, uan běskéle kram baramun, on na politolog tare, filozof tare, hepě, uan respublika bilet jano, uan juristy kde jak na vůd. Tady takhle hudda, ty juristské dokumenty bavata. Это политический документ. Он это Евгений Саевна, это консульный советник. Он говорит, что я не знаю, я не знаю, что я советник, эксперт был. Я не знаю, что я не знаю. Я не знаю, что я не знаю, что я не знаю. Я не знаю, что я не знаю. Я не знаю, что я не знаю. Я не знаю, что я Во сеттлнан консул норма контроль денетер и те локта и тека вопалат. Дивнан то объем нага. Бу и ти жан талламу лете хвалу вахта консул суд хочиларен кудду. Онну балани ге скаре хеде. Оли хене тевин улелаг бу хил бахар тар тюмук заключение биелла. Онну постоянно кунае ту консул советник он ралу олропне. Онну и ти ник вопроса бактериус кюхлер онну консул программа дианг экономическая программа Экономическая стратегия деньги выбор Михаил Смеханавар еще и того хилдада эти не перекачиваем сайт где программа варблотает. А на стратегия была бака программа та сагала стратегия варблотает. Он бы не был лана стратегия была. Под стратегия викун викунная не нарокну надо. О тут сылан антах его было там как-то библия пойти. Конечно стратегия надо, а у кого программа не надо. Это как друг а раз еще и интересные эти лерки для деньги вон он Вокам бихиманны гэпте, наука лёгэттэра, улхан ушаны дэр бу сюйбалта чигала муньяртэх таатарэ такадемия наука. Ону валла ана, о сюйбалта чигала уже сокомбуты, консула сокомбуты ланга бихэр бурук. Олақты түркэнэ дэвэ дэвэд эчэ, энэгэнэн бихэ койтан халлы бэдэ. Ол, улхан ушаны дэр бу туспа миэнэн ахтар эдэ, дэ вопросларга. Правительство представителегар, уанна то, что глава возглавляет системы исполнительной власти дианга, уанна дэ консула савекка, бэдэ Одран қалды. Неғынан ахырат үлгенлік болан қалды. Осынан дағыны дүйілігі қайдар түлгі қауысты бар. Қача, консулны комиссия үлгін үлләбі. Дүйілес біттер. Оған ама енді түрішіскі вопросларға әлбақ мөккөттер бар блоқтың сөп дейінді. Мақам көрші, че бір үтілісті бір сідәтеліндеңі әйін үтші отуар туға тілі аққыны? Қайда үтші тұр болуқтағы? Зачем нам председатель правительства? Мы говорим, что это так. Хотя, кстати, председатель правительства является высшим исполнителем власти, где говорит, будто. Но это тоже нормально.
Ана валлана писета приште бар. Оно да ана сирилия була валлана илдархан бята жахая. Чакки кайда буганнар болмучлар тирсалдары. Кайда болдылар буганнар. Ити анда жой ник бабата, анда жой олугатынник ити көрөндө. Приште ара секене туй, ара секенигер петрилия булагы писета приште халая. Он же является высшим должностным лицом исполнительной власти, ара секенигер. Бияге батынник это тарды. Анам болла ана, ана болла эти нормы эти поправкаларга хуатай. Эти бихи инициативит болан тагыста. А Россияги бихинык саппат дидина локкан. Истуров лэлэвите, Николаев лэвите, Борисов лэвите, товар эти испанинде болла лан жахаябит дивет ахтаре. Утрук бихиги болла жануча. Бар билген атын галва кэллэ тиеді, тоғманы мияға хыбаты гэт тиеді, испанинде болла. Тэрэ соққан утын көндерін дейді. Ола ата бихи көттүр көндерін бітті чоғна. Кепсиге көттөйөк бетере билген этине тугара көндөрүңүз билдилесиз. Мага магараш өтү билген том уняктан келиби общественный консультативный советка. Оно болла тыкратык убастылган балга макавыш алкагыр. 6 он аксыз статья улар ибата. 6 он аксыз статья мага макараш улар ибат. Глава республики высшее должностное лицо возглавляет орган исполнительной власти ден эти норма үлели турар ол улар ибат он уже халар. Олегим Бонадит, не тот, кто мне говорил, был бат. Правительство президента Кандана, высшее должностное лицо, где Болар Дакагог, был бат Тану, он эти барылга, где Гог Таны, потому что высшее должностное лицо субъекта Российской Федерации, где Бир Болар, в Убиеге Республика Вит Ильдархана. Если бы это было на Тевин, алто у нас статья Олог Уларей бат. Это у нас статья Беха правительства Стагугар, Сатугар, правительство, высший орган исполнительной власти, день беги статуган юдетембинтив. Эти правительства? Эти правительства, правительства кинетюр. И не, макар, макар, это ли гарь болдан, эти, ким халайры бу правительство на чон один? Ильдархан халайрду, правительство обязательно халайрду, деньги болдагана. Правительство коллегиальный орган бхытнан, исполнительный, он распорядительный орган бхытнан, правительство обязательно халайр булуа. Того волда на того, чтобы правительство беги Ильдархан тогар отчетур, он на Ильдархан бы правительство формирует другие волар. Правительство беги Ильдархан полда на дуку догонастахирей, губия тогар, он на кине бу органы бютюнютин исполнительная власть органы бютюнютин халер. Он на волда на исполнительная власть органы Российской Республики правительство тареки идет, а там аналоганы ремикинедлер. И тенденция и есть такой вопрос. Бригим был на беге, хаму и дуки кивит и дархам болар, ол мекюре хох. Он не был на эти макан макаревич атер колур исполнительным властом бегит никто не тает я хайну он на ус блаш у дюнен турар курдук он рухой инди не дархамутен. И дархамутен он нук онгор принципе он нук онгор кахеп колур был на эти чешнере был бата хадигире был бата беги башкирия татарстан Чувашия, Мордовия, Тохпар, Национальная Республика Лер, он там на эти край дорога, старого путтера, Мартуни Репипит, он на Минханавар, Республика Конституции, тер, Олох, Учуведик, Чочуллан, Республика Субъекта, там Бралар, там эти вопросы кидеден. А на его, на то бихи бяви эксперты, бредня, Учуведик Астанал Равут, на Альбина Фанасьевна Степанова, университет университете, Сарганика, Анафидулова университет университете, Верховный Гутт университете, Конституционный Гутт университете, эксперты. Вот он эти формулировки лучше, чем я говорю, когда она хуля варда день этих надо. Берегин, того эти правительства, юдюку статусу верят, битен вопрос, как все бидет того лан, короче, вергетевин, и кита хинчеки хлака, анал бхары так контроль, суд урага, ол суд урага, но то бигитам, толор бака калливи, пачангалды. Билеген тохпар Россияттан келер үпкө карчыга бүтүнүтүгөр кинер үддүк исполнительный ревлах билинелер. Беги правительство бүйүмү тургунан үддүк исполнительный влас болбатак. Беги правительство баран кинери кытта анал сөбөлеги түхөр саркыга хок. Беги правительство расходное обязательство бирайдагын манна бигергетер кыга хок бүйүмү тургунан. Ол обязательствоны бүтүнүтүн кайтак подзаконны акттары бүтүнүтүн беги Ильдархан тоңролор. Ите тун көрөчүлөргө тине өйдөтөн тек гана да новолаттын братча на слух өйдүргө арыйдыгара кан хогус. Ол эми болду аны бияка билеген
Әлбәқ үйіп қарқ жарасиеттен кредиторлар, национальный проекторынан да болуын, девет қайварийіне жүлеу да болуын, ол бұт еспит да болуын, демография болуын, социальный выплаталар бұт да болуын бүтін үдер. Оны бүтін үдер правительство полностью петінеге түгі күйбақтақ. Білінгі дұрғаны сөйкпәк көдірар? Кене болуына елдер қанды дәверінес бұйытынан сөйген олар. Дәверінес бұйылан, әпті. Оны болуына білінгін кене бәйті анал туақтары соглашениялары баттығынна да, ол баттас бұл соглашениялары әппетіне сөйгенна да, ол үп қартшы месетігер қайтта қорос қоттанарын, оны жаңғы қайтта тиерін республика правительствада әппетіне сөйгенна. Улариига. Это Алексей Ильич Бахаратын гатта хавресапин не Бахарым элбах. Оны бил кылгас бай билен бар бигла оны колбара кысаллах бага. Оны кайдакта бардын иджиртен Бахарар билемен аты курдук бола. Кене валла оны ити этерде колбара глава республики возглавляет систему исполнительной власти. Барты. Экрантын тен бере. Исполнительная власть өте еле петнестек болаңалар болла. Почему бы какие хайдар полиция такого не была ставка где-то бывает и жена тогда он на уже кабулан брал. У нас хайдар послание где-то берет кирал концерт статья улар бета ди. У нас нам он то он хотел не кстати улар янкален калле. А то нас сынули. Высшим исполнительным борг высшим должностным лицом исполнительной власти дельная, кем полиция писателя. Ох, Макар Макарович, полиция писателя ну хох. Выдаёл был бат. И не тем бат. Ох, ох. Аллах тебя алкагит. ВДЛ бы яка бирере. Иль дарка. Провести без зайдла, как так тану выше должностное был бат. Выше должностное, не вепим. Выше лицо исполнительной власти. Выше должностное, не букуеме. Исполнительной власти, не бат. Исполнительной, ага. Оно букуеме, не букуеме. Чего она, үрдікі... Высший орган исполнительной власти, не был. Ага. А высший орган исполнительной власти, да. А высший, вот тот другой был она в правительство, кто входит? Это тот еще видит, то она это вин Ильдархан тугар был она норма вот уларим бата. И ты твой вопрос, ты где был она твой кадр? Тренча того, что из того, не кехлака федеративные договоры баттахалары гар республикалар туспа батас бутера. Крайдер областар туспа батас бұттыра, автономный округтору но областар туспа батас бұттыра. Ол ады бияқы асимметричный федерация дейді. Қаз республикан туспа бараптақ, крайын облағын туспа бараптақ, областырын автономный округтору туспа бараптақ дейді. Ол ехім болдағына, бияқы болдағына республика тем арен әпетім, де республика болар бұл пұхытынан туспа Россия конституциялар скопка да болар государства пұхытынан білінер бі пұхытынан тох пар государственный атрибут барта вияха бар блоктах. Государственный блас пытна. Вияха государственный блас пытер был лаган эти законодательные представительные, хитрилях полаган исполнительные, он судебный был лаган. Үш то халалах бластын. Онтон, икі тэгінче кэхэллаға сүйіз ағуғын төрдіс федеральны хоконылылылар, онны абастанлық принципах организации органов исполнительной законодательной власти субъектов Российской Федерации дейін. Ите хокон для бұқұру тағарар, ите хокон ұлыларығар болдағына республика субъегар бір херейі көрелілер кендер. Бұрысойды кәттіға губернатор дейін. Ол губернаторын высшее должностное лицо, он на руководитель органа исполнительной власти субъекта Российской Федерации. Олур Москва курорта лангордах пытне бияха Москва курорта туспо субъекти мэр Собянин олурар. Кени ВДЛ высшее должностное лицо он одновременно правительство бездетеля. Москва правительство. Москва правительство бездетеля. Крайдеру области лангордах пытне мекинерге губернатор допустим Красноярского края одновременно тире он является председателем правительства Красноярского края. Он то республика ветер был надо бияха традиции выгодно национальная республика ветер үксүтүгер үксүтүгер если баратыгер был так үксүтүгер бияха рукута республика президент один блин это та самая клуб президент один император один блин не была республика багалыктар один он у тахнан туспа правительство один бар. Оли хим был на эти сюжеты он тогда спидерянец закон мутугар.
эти хепту бехиннери, он не беги, то есть такого будет хепту бехиннери, то худак шипитиме, он худак ракам опорос. Сеп, эти макам кариш этере мен бир тунан холбрар уна курдук. Сеп калгас кембрелина, бу мусустар отутус күнүгерил дархан баттан, итуменге жүлгеден бир бите, онтан аңара бу себе бирге жер бару бир хонук бару хога, нохан аңара брандик болла. Эти кайда мы говорим хепту эти жүлгеде. Багар итинне Короче, бук обсудим сахар, кендролог тох, бу хаз бидди ки хекат тихен ми барин. Та не, ведь эсе бидди тох, она это конституционная инициатива бухитнен сюрбе бид народ депутата, кулун тутар хангатыгар инициативаны баттавыдр. Ол баттыхтарын иннине ир тюмен площадкатыгар, общественная палата площадкатыгар. Олта жүллехи бар. Ага, кахыт, нюнгы, колуур, эхи талбан передачагатыгар, манна кэлэн жүллехилер барбыттара бат. Барбыттара. Онны тох пар уйте облегин кирер улариилар бары баалар эти. Тоху народ болком тотон бирер улари тарды бута. Ил тюмен народын депутатын ақсаны төхе болар инде. Атынга бу правительство статуга да болун, социальная гарантиялар да болун. Атын улариилар бут ало жону долгуп батага. Бу ил тюмен митигер хэтто он депутат боладу, төрде нағыз депутат боладу, отын без депутат болуқ тақту ден. Бу өре улари барыла жон болгом тутын тарды. Он атын бола жүлес бірақтары. Он өші биде тоғылан жонғы хэргаға минетебен. Ол барыл, уже олунню битегеттен жүлгелле хеджер ол жүлгелле қалбы площадка жүлгелле общественная организация ке тол ханы ше пандемия бит арида болан муньяқтары тәрер бол бу панда кочны муньяқтары ол оны жүлгелле бу эхет бер дача тұр тон панда кен жүлгелле сөп бит онда ме тоғры бу туна кепсе пәкке бит Нар иртуме тухна не кепсе пете. Оно тоа хулуру прависта става тухн кепсе петах пете. Тоа социјални гарантија дека кепсе петах пете. Тоа, хотя оно би тој иртуме не тухна кепсе петах суп. Он там бол на на кулун тутар уони ки кој нивер ети кансонни инициатива кансонни комисија барбута. Оно бу кирер улари илар барбата мутта. Ол барбутен кенде кахе катак бута. Полностью сайт катак бута. Иртуме плашакате касте жуле хи барбута. Он эти жүлгелле ма конституционный комиссия кирен жүлгелле нана. Эти премьер эти хайдара булдыңаттан алата үлөбүтүн аан көрдөк бүтүнө атыржак я балага я алтынын хеттинин аксынын токсунун олунун кулун тутарын мусустарын ымыя. Он и бол бут үлө бар бута. Он нану биге кылгастык барда жерак бүтүнө чонок эшо атан беребит. Султан Абдулдия. Если короче, как это было хорошо, он там, как себе писал, как хоть и теки, а не ставит. Алло. Бремена тут умоха, и ты гим бахал стать, и гим этим кибис ставит. Телевизор гим кайт чат. Алло. Алло. Дараба. Дараба. Ага, джара бахал стать, а наган стать сука. А, и теки, а не? Угу. Мин патрон была на бо... Сахасире бейте туспа конституциялар әрі. Тоғы бұл Сахасирин нәхленетін көміскәвәті. Онына тоғы Сахар Республикатығыр бар тәрілтелерін банкротқа ұйталыры ген бапрогы етеқі барығын сәр. Бағар бұл отын бейгі конституциялар болан көміскәлі құрдық әнанар бұл бұрыстой жан болақ бітті. Антуғай бұл қолланы бейгі конституция бұл бейгіні қайыз өттінен көміскәрі құрдығы еті қайдары саналар кейген кәлелер әп. Тоғы бейгі конституция бұл өр ғыларғы үлелі олыран. Бір дағыны бұл нәхіленетін. Онына бұл сақа сірігер бар әрбәқ үбі налогынан келлері тәрілтелерін тоғы көміскәбәті ден бапруғы беріқтін бағырыбын. Онны мен әкеқтін бағырыбын бұл бірге сақағыт сириттен ұлақан тәрілтелері банкротқа тоғы ұйталылары, тоғы правительство түттен онны көмі көрілі бәті ден. Мен бұл қолыбыры әкеқтін бағырыбын үші бәті өлелі олар бұл істерк тәрілтені. Налог пәңіні келлері оларын бұл правительство жол ағы Упака, бу мантыгайын атын ите туақа московскай тәрілтел Москваларға бартын атылан кәрістеде. Бігені бұл
итинне гэлбэстэг тебиитэн барда. Того бу манна биги көмүскэле хоптуй ген. Того биги конституция бу бигини көмүскүр законнары матай ден итэн бар. Сэп көрөчү бир мактылар ен келбикер. Ха дейтинне ким хуридой. Алексеевич. Алексеевич ту макам кажется ита бутту. Макар макаравич эти көрөчү гана тер туга тилэкэни. Биги терис окому того көмүскэ бети ити банкрок кавар тилтелери ден. Эти тон бе пресибисетелдер дарти хогогулар ялды чекин ден солда пен 10 минут арабына пресибисетле коллективный орган тебета болар анан пресибисетле улар ер болган пресибисетле барта ставка баратта эне гана колбур эпетне сүппет пресибисетле туран баранган ал адаттар эле дихалан алды эне гана жойдурулабаттар ол эм болган эмне тергинде бул пресибисетле ставка баран болган пресибисетле барта ставка баратта Он бе дому келер бетақтар әтек, түрісі қоңын бартығы тұрған. Отчай петністіғы бұл өтір бұл. Паристі біз әтілі, паривісті өттің дону көрінде петністіғы болығаны. Аны ол ән болығы білейін, атын петтен баппата жұна қағаланда маңында паристі біз әтілі оңырды олар. Етінің бапса бұл. Дісі өте әнетерің әп, еті ғразданқы олың әп көтер. Паристі сөйтілі Бейін өсі қайда бұлы білі бәт, жомуд, отырым е баран алықты дейді, қазбей жомуд, үз кейіп. Алсалиш, етінде көрші фикер. Етінде мақан-мақан өлігітті өбілі хиқынада. Біліген болдығына, еті төрес хокумутығыр ұлары ек ерен, біліген қолдауыр правительство статуға исполнительне, оны распорядительне орган дейін дұғытынан ғынжас. Әпті. Бірген болданы кені коллегиальныға бар. Олғынан бұрам, бірген үйте коллегиальныға, коллективныға, оғынна высшы орган исполнительной власти бұғытын, бірген кені бір орган бұғытын көрер бола бұд. Бірген болданы, бірген конституция бұды, қолуыр әтәңе олар елі бұд кедіктеріне конституционны хоконлар бұдығар. Бағылық тұғынан, Аглавия республики, правительство тұғынан, елтүмен тұғынан, өте үс ұлақан хоком бұтығыр әлбәк олар елдар керекті әқтар. Оның тағынан бұл социалия гарантиялары бір хоком бұтығыр сүйілбалтта хоконға. Оның келлер әрбетігер де полномочиялар бұл тұрсығылара бастатын тұрын, әп төчөпчулағынлары. Екейінен болылағына бұл Макар-Макарович хамы әпкетер тұқтар әте правительство бізді әтелі отставка барар процедурата. Кені уже білеген исполнительный орган бағылыға бұғыдынан бол. Баққары высшы орган исполнительной власти ғалаячыты бұғыдынан отставка барар бұла. Соответственно, бұлда правительство бәті субсидиарный ответственность, коллективный ответственность бұлуға. Ити процедуратын прописывайдық бұд. Государственный мұнняққа ел түменге білеген согласование 6 министерге онына правительство ғалаячыларға барар. Оны оттан Россия правительствата қайттақ білеген бігергенерен бәккеден бәрті біленілер оғыт. Оның жұп аналогия қолуыр республика әкелдер екі қойып, оның қолуыр өте барларында бол баққа. Улахан бөлек министерлері қолуыр өректәе министерен, Дарубияқ Расылымы министерен, өлі оның социальный хайды министерен, еті министерлері білеген үйттімен сағылсуыда бәт. Оны беге сағылсы үйді процедуратын бүтін үйті үйті хоконда бұтыр келдер яқпытын әді. Онтан үйті гражданқы әппетігер болылағына бапырғығыр бұла тұқтен әппетті қынады. Республика конституцията граждандарын көміскі әбәттен олық сұйға көміскі үлірір. Аңамдас бұл бігеге талбан передачаға түрәуі тұл бұтынан хақалық кәпсеті олырыр бұд. Хақа телебедінеті бағыра, хақа сколулары бағылыра, хақа детсаттары бағылыра. Хақылығы бігі олар бұтын үйреттірер бі, тұл бұтын үнжі әнжер бұд, литературалы ақ бұд, әті бүтін үйті бігі төрі тұқын бұд, конституция бұд көмішкәлі болар. Оңтан тәлілттелер банкрот бұл аллары қайттақ дейін. Тәлілтті государственный да болдың, чағынай да болдың, әппетінің бәті жүгер. Кене қайттақ Түргеннің өтчетір бұл конституциялары түйтігер бәң санағын әтәк осыра. Бір үрмейді қалла. Бір тұлынан тұқтен тегі. Аналық білді қаққа құрып ұтып, үшін-үшін. Оның болығына, үті олықта қалай недік кеніге, министері үмбітік келін прокуроры, қолығы сағаласы ваңы кеніге, дегеніге, бағатын құрып ұтып, оны ұнтықпын тұтуға жабын. Сөйбалты шығыра әті келдер біттігер білген туақ келдерділер, көңіл келдерділер, оны бұсты пайдығам. Сәр Макар-Макарович мақтаны өт бүйін кепстеге күтті бұққар, анаған әппеккер, оныттан бігігі бұл өтті үрі бір шығылаға әтем өнің бұққа, бігігі баратын бұл маны бігі тек ұлында бұттен дөй бетер қайда ойды.
республика тон пленарный муньях жахал таккан турар хүрбалта хүрбэхэтта болар ден. Ил дахан бэтин этитин гиллэрдэ. Ол этитин ток пар процедуратын бүтүнүтүн барда билеген анал түмүктер калиэхтэрэ бэхэка комитет пытыгар. Бэхэ комитет пыт хүрбэ бичи гыла муньяхтыга, онны хүрбалтага бэхэге көрөмбүт бу конституция бутын ылыныктаак бүт деген мен тон жаңы хергаң равын онутун депутаттар бул коллегалар бунун ылыныкайын денем я бу себеби бери бүт мүктөндөн кырсак кадир